риваяташ даьккхина, шена хаа хууш, умышленно, ша дуьтий а хууш, ша хенал тӀаьхьатоттий а хууш, цо цхьа ламаз дитинехь, кхана догӀур долчу къематдийнахь Делан къинхетамахь цӀанвелла-кх иза. Мухьаммадан шафаӀат хир дац-кх цунна. Керстал дина цо, ширкал динчарехь ву иза аьлла. Оццул чӀогӀа риваяташ даьккхина. قال صلى الله عليه وسلم, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «خمس صلوات, пхи ламаз ду шуна, كتبهن الله على عباده, АллахӀ Дала шен лайшна тӀехь фарз дина тӀедиллина. فمن أداهن لمواقيتهن, и шен хенан чохь, и хан ларъеш цо и ламаз динехь, كن له نورا وبرهانا يوم القيامة. Цуьнан дуьнен чохь и волчу хенахь нур хир ду цунна цунах. Кош чу виллча нур хир ду цунна. Эхартийнахь хьалагӀатточу хенахь нур хир ду цунна. Ялсамани чу гӀур ву иза нур а волуш. Далла хьалха дӀагайта цхьа хӀуджат хир ду цунна, ша хӀара дина хьуна аьлла. Кхана догӀур долчу къематдийнахь кӀелхьарвер ву иза. ومن ضيعهن, и ламаз тесна дитина волуш волу саг, حشر مع فرعون وهامان, уггаре боьхахь хила болуш болу нах бу-кх уьш, ФирӀавн, ХӀаман цунна муьтӀахь хила волуш волу. Оцу боьха керста кафиршца цхьаьна гӀаттавийр ву-кх хӀара саг боху. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу аятехь Дала ма боху: «إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا». И ламаз хилира бусулба нахана тӀехь Дала фарз дина, дӀа а яздина шен хан йолуш. Цундела и хан ларъяр фарз ду шуна. Жабраил малайк, Ӏалайхиссалату вассалам, доьссира боху Мухьаммад волчуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ва къала, цо элира: «يا محمد», элира цо, «لا يتقبل الله من تارك الصلاة». Ламаз тесна дитина волуш волу саг ву-кх иза. Цхьа полностью дитина волуш волу саг вац шуна иза. Шен хан лар ца еш волу саг ву шуна, тафсирехь деана шуна хӀокху аятан шархьехь, хӀокху хьадисан. И ламаз я Ӏуьйра ламаз тӀехь тоттуш, я делкъа ламаз тӀехь тоттуш, я цхьана дуьненан белхаца цхьа занятый волуш и ламаз ца деш. СубхьаналлахӀ! Мел чӀогӀа хьадис ду хаьий шуна, сахьихь долуш, бух болуш. И ламаз ца деш волу саг иштта оцу хьолехь: «لا يتقبل الله من تارك الصلاة صومه». Цуьнан ламаз, цуьнан марха къобалдийр ма дац Дала. «ولا صدقته». Цо луш долу сагӀа къобалдийр ма дац цуьнан. «ولا حجه». Цуьнан хьаьжал къобалдийр ма дац. «ولا عمله». Цуьнан цхьаллигур цхьа Ӏамал къобалйийр ма яц. «ولا زكاته». Цуьнан закат къобалдийр ма дац. «تارك الصلاة», ламаз ца деш волу саг, «ملعون في التوراة». Мусайга доссийна долу Таврат чохь Дала шена неӀалт аьлла ву шуна иза. «والإنجيل», Ӏийсайга доьссина Инжил чохь неӀалт аьлла ву шуна иза. «والزبور», Даудага доьссина Забур чохь неӀалт аьлла ву шуна иза. «والفرقان», Мухьаммадага, Ӏалайхиссалату вассалам, доьссина Къуръан чохь неӀалт аьлла ву шуна иза. «تارك الصلاة», ламаз ца деш волу саг, тесна дуьтуш волу саг, «ينزل عليه كل يوم وليلة ألف لعنة وألف سخط». 1000 Делан оьгӀазал, Делан неӀалт а хӀора дийнахь, буса а шена тӀедуссу хьуна цуьнан сигалара боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «وأن الملائكة يلعن»